Бала кимдики? Билмейм. Акеси деген жер не деп тур, көрүптүң бе? Акеси деген жер бош тур ғой. 5 ай қорлықта тұрдым мен. Мен де қорлықта. Олар болмаса өзімді асамын. Екеу бір-бірін танымай үйленгенсіңдер, сол үшін қорлық көріп жүрсіңдер екеулің бір-бірінен. Одан кейін енесі екеуіні таразға жіберу үшін қолына ақша беріп таксиге салып жіберген мен бұны. Иә. Жігіттер, берсе Құдай үшін берген шығарсың. Ата ненің қолына барамын деген әңгіме болды ма? Бар, болған. Міне көрсетемін балдарым, немерелер түрлері. Сенен кеткен әйелдің бәрі аяғы ауыр болып кетеді екен, бірақ сен мойындамайды екенсің, да? Енді ал мен білмеймін ғой, енді ол көтергенін айтқан жоқпын, мен тесіктің көрсеткен жоқпын саған. Болжамды әке Мамеков Асылбек, болжамды бала Балтабаев Алихан, биологиялық туыстық ықтималдылығы. Жаңа маусым сәрсенбі күні КТК-да.